Tere, head rattamatkalised! Käes on mai keskpaik ja väljas. Kui praegu rattaga sõita, siis näeb põhiliselt enda ümber hõitsemas võililli. Aga kui nüüd ratas maha panna ja rohuses veidi ringi vaadata, siis võib kohata näiteks maa jalga ehk teise nimega kassiratast, mis on selline tore taim. Tal on ümarad lehed sellest, kas see ratta nimi. Kui seda maa jala lehte nüüd näpu vahel hõõruda, siis pidavad tunda olema hubuse uriini lõhna. Lõhnab küll suhteliselt ebameeldivalt. Nüüd aga läheme tuppa ja vaatame ülejäänud kevadlilli piltide pealt.